Mbia mwana sana mwanchi muri wita sene kia Ndizi TV nebiro binda na ndengo kwaliania asomoro bilyo bwense yo boncherelia elinde twemanye na legende takokolekana Korwa ase chinsemo ase sekte yo boncherelia stariki chalia ne stariki emeronge bere na isano ne mumutinyo kianda mwako iga wechiribubere emeronge bere na isato mwanchi muri bunoro chinigo mutinyi obere ko wakanseke ima amatukoni gagende teko minyoka mwanchi muri nabo kumanya ngayo kubwati umurobiri Kerubo no mambia na nde nare yali roche aberika boncherelia gende gutubwate chinsemo chimitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na botanya wetera www.ndizitv.net wega nabo sange kerengeli kiabo wetera sinambiri gabasi screen yawo naro otomanye ngayo kubwatia umurobiri Kerubo kondo mwanchi umuriyerelia ine kwanya gutwara obulemeru bw'ekibesa ogania bokabesa kibesa kolendeli tukolia lero mbwa umugania se studio uyora chigutumanya nakibako na kibesa cyama kabesa ningitwele bako bwatego sanga na ntwego cyakabono igabo ika omwelile terene Fridah Kerubo atiyangireli bageli gali abene kumwali gania se studio atomanye na kyakorwa na ndenga yakorwa gasoro ngoro Gusii karibu sana Mbia mono Fridah. Aha. Na bokumanyi mwanchi muri area na kyukorwa. Mbia mono ase kongariganire rero. Samari tankuru kwa Alex, Onyancha, Kennedy, Korwa ase company korku Jafari Credit. Jafari Credit ne financial institution koruchibesa ose loan. Gochia saba kolimira mu beserikali aiga sense ito ya Kenya. Abe serikali wega muko. Abe serikali wakatokuru asaboniga. Lakini rende ntubangete na kitogo chikonyora ase bali batalia abakolimira mu beserikali. Akerekende nabokora tomanya Jafari Credit singa yego toka igasoro ngoro Gusii. Mbia mono Jafari Credit kotobwate branch chinyinge aiga sense ito ya Kenya. Lakini anene mona ase omochito bosongo igotobwate branch ito ali ase nyumba ya Twin Towers second floor anotogotoka ndi mwachage tobokoleri wina ase company ito gotwachage to mwaka o 2020 analia ibole twali aso mocho Nairobi igo ira na maegasi nini Jafari Credit gere ase company chikoro kwa Centum Group of Companies ine company ya chagetwe na oyo siriro kwa Chris Kirubi iko tobwate company chinyinge Sidian Bank Jafari Credit tobwate Isuzu Capital FM tugatwara ni company chinda ya mekoro kwa Zohari Leasing Nabo Credit na Two Rivers Mall. Yes. So kero twachaka yeburwa 2020 twachaka operations osago chakega si mwaka 2021 na so mwaka olia oeta o 2021 da December na litochi taso mochito bosongo lakini branch yeito igotwe yegoro mwaka oyo akero twara koleire abantu baitegasi na bakoligereria kero kende ingikyagarite mu gachora bono ngati amochi asumochi bosongo umuchito bosongo no mochito manene na no mochi ase orongoro itoro Kenya no mochi oro manene sana ase biashara n'abantu baito n'abantu b'echinguru bakoria bono kera twarigereri buya igo kibaikana stari bagateba ngango tigatoratema ase Nyanza turatema ngo na ki bosongo na kiegokori kero twacha ko mwako orionde ninche narenga mang pioneers osase bari bachagetie company ase Nyanza na kabaingo tara seito Gusii ngaranga abantu baito nabaya sana bakatokabwatira na barabo biashara bikabebya tukanyora customer chisaine nalitwa mwete ko twale branch bosongo gayo mbia mono sana mbia mono sana mwanchi umurigereria agenda gusangana imtwe asomoro bilyo bwense yo bonchiria bono mambia elinde tobeto kwimanya naki abagwatani Korwa sensemo ya Jafari Credit na kibakora obokoleli bwabo anenekero Alex Aberika gutwereranga niganene mono bakwena na kibesa bucya asaba koli imirimo beserikali akone na nduchi gusanganere amange elinda tumanya
tumanyenga ngati obokoreri buli bakora mboro byobo nande ningi keri bakorigereria bamenya koena na inengo gukia asumonto batarire omwanchu muri egenda gusangana into asumoro biriga obwense yobonchereria lindo beko gwesemia amange genda gutubwatia asensemo chichimitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abega sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News akora tumanyingo mbokoreri kibuli mokoro basically obokoreri tokuru no bonge nkuru toreje chisemi osa mafunzo ochiase customer cheito tokoyeroka entrepreneurship education nonya toko bachibesa gotaka tore tumanye na kibago tumia chibesa echi nande nga kibago tumia ebese nande gento kende togokora noko ba process loan chi emergency kera nkora nyora tore ebintu bya mubasokano kero bya beire kwanyona nga tobugati asora arusi ebesa so Jafari ngote matore twabachi besa asobwango mono erindo nyare ko chibeka asali kwaganetie egento kende tokana no ko bachi besa ose loan choko finance ebintu byabo mono mono ebyasara na bintu binde baranyare kugora bikorete nibo mbie mono sana kerkende nabo gotumanya sobwagara sobokoreri obumukuru kerkende nechi member mobwaste cha Jafari credits ose muntu nde bwensi ubo cha sense meyoga ni obokoreri weno mwamo mbia mono Jafari credit eto ligerete mono ase bali bakorega CST county cheto 47 na county assemblies twaligere bali bakora ase serikali enene ose national government ngoligere tole bali bakora ase ebyombe birigo se bietenenerete bya serikali mono mono togochiroke parastato ase gesongo echobu na Kenya Medical Training College bali bagokora ase amangana water na bali bagokora ase Kenya Forestry Services nechi parastato chinyinge abuna butoko a chibesa egente getanga ntokorigereria ne payslip ine ro tokorigereria na ere gotenenera elindo nyar ko imoki chibesa kurwa setore ngorigere tore richiko liria serikali etete atad twarigere richiri obwate chitigarete na tokonyara go commit elinde twakwa elon kero umuntu akire kengema kerata itiko osine loan yaganete of course ngwata nguriye muri payslip ibintu binde mbiro ro pastor no aganiri gutwara ebintu bitu turanyare korigeri mono mono obviously umuntu bwate payslip no muntu bwate kebande ebintu tokorigeri mono mono ne kebande payslip kere payslip untu na tokorigeri nere ko egotoro ngano okonyara kwa onkai koigete chibesa ire ngora nyare koimukia koruga na turanyare gosaba bintu binde bikobwatia ne statement yago yebengi ose mpesa ase bali toko ruchiro na chitabechi cheito loni ende yonse ngorige tore cash flow yago ngakiengana lakini bona aba mono mono tokorigerie payslip nere korokyo ko nyara kwabona kikongana apart from payslip kerkende ngoriye more asset omonto yiga aratware in case asinyu wakane loni na mogotumeka another asset mono mono chironi echicheito eroni eito tokorwa igikuru ku check off check off igikorigerie mono mono amangana yokonyora kwao asobwaka n'umushahara bono ntego twako sabaga hali yago ndori go saba buli mubwago ndori go korigereri byasara byago senga kibingana egento tokorigereri keri okonyora kero mutienye na kikengana ntonyara go getumia toko echibesa igo bona asamangana yo korigereri security security agene nego segento kego tenenda kiage kenene ne payslip angora tole bwatania banga bakoena na chilon ngugani bari guarantors atimeti go sense me inongugani muri guarantors intwe garanta yagene ne employer usori ukorigete serikali getu anchirete ko bachi pesa igo bono gigwanchira go ichorie loan form ose astoko iwana nae ngakyo kwira ni chibesa ire ngora abigo konachwa faida itonirenga na litoko na bibio katoko ligereria so na gento kentora ligereri ne chirefari chirefari mbanto kibali bakomanyete bago ichoreria gabo babire boka lakini mangana garanta ose shares osonda chiko gotenena nini into bina ebimbio
kero kinde montekera koimukia alone nko consider more duration yako ira amanya gocha kuira ni alone yiga on your side na kimokoligereria ngane you know monto ga suggesting anyango imuki 100,000 ngo chinde gwakana duration ya 3 months ama 1 year ninu mokoli yosenero go suggesting obuya bwa Kenya itorero nensi yaciokire customer nyene ngototebiere ngane tinche mukichibes chinganaiga irenga ndanya moranyare kona chakero mutienyi nande ndaite ko mukichibes chia sama tukanganaiga one customer ne bwa togochoroko kerachorire na into abanyane ngochitore twarigereria irenga toranyare gukonacha kera twanyorire ngatubwati ncherano tambe na togokwerese toranyare gokwaneke engakiora irine ikero kurigereria ngwate banga ngorwa muri entrepreneurial skills ekero montachire pengine chibesi chigatete koimukia ngora bari proposal gatenga chintete gochigokora awa breakdown ninki yago chigokora na inu mwarigereri mwawe nene mono customer ngo chachire na magani yao bagotebinga nkoira tore chibese chito chitokorere iga lakini nimanyeta bange baro bakogenda bagotumia eloni yuna bateba lakini ntungotema tole sana kera batweresire na ntitwabatebi nkibabwenta gokora chibese icho kiagera sige songo ngoteba barenga ntubwate good bad dates na good dates omuntu narombole tio yomonga madeni kia yaramaya na nara yaramabe lideni libe nyeri okoimukia ochigokorere egento getaigokoiraneri nibo asige songo bagoteba ngate ikoreta cash flow ende yonse gosebeste yego so yasomo buko lideni libe ndiri okoimukia ochikobeka ase getaigokoretera kende yonse ono na toko ba advice obateri lideni eri koirire nebe sorabe gokoirani ono yebeka ase ekonyara gokoretera kende na lioranyara koska anta bangengora ndi ba advice aboncherira ngato imukie loan uchakiro bonjerira era gosambe is it true ngorigereria tole mono obwento gutwara ntokoroke business plan na kikto cha to advice abantu abange oise korigereria mono no ne nintu na chibengi norige no ne chibengi chinyene ngoimuki tole amadeni korwasi chibengi chinde chinene twachi gokabesia igo bono koimukia lideni na bokoimukia ochakire biasara lakini ngotakero tarachakire deni eyo ogonchoreria na wewe ne to orakora okogacha kwa ogoke elinde gokorete bese yende ebengane yokobi mukigoro lakini kerongane aliyo gocha gochakera wakane nyomba matekero wakane nyomba go serent bese itoraba no mahenengane irane korwa seron otakerenga no gachete so that yero ni gegocha yabangane yokobikini na kobigare ose koini kirisendo awatebege songe cash flow ante tora batira so mutima komuge yoto koira na no tumanyinga ki mondaraga ni kobulega ali aroma moelone biamo batira so mutima komuge mbiamo na sana mwanchi murielia ni otagente gosanga imyomoro bili wense obonche bya bono mambia stogende gosanganere Alex orwa sense moya Jafari credits imemo chogosongo oyogendete kwerera igoro yobokoreri bwabo kuno mwanchi muri toskato nyegera ngwira ntora segekege kirobosio eli togende gosanga amangi Ndizi TV Obwansu Gusii. Season yeye asegosori yokwegia ya papa antivirus abana naibali twakori antivirus edeni yaga go search kuibera antivirus no muhakon. Have you seen the prophet we are is within? Obe maya ana mamu abakanyoni. I don't want to see Okanyoni. Okanyoni as big head, as big head. Kirali tukoria Jumanne, chinse ibere chabutuko, na boigo moiroro, ritukoria Jumapili, chinse kiande cha mugaso. Rikire moro ya meire bove. Ya rikire fire. Togenda baba. Ese inkurwa. Ndemaga ya kwe mpaka 90.
Nabona iga omwanchi omurieri ankorengi nga kwamanyire eshiringi nero ekogendia Ense. Tobire tugosanga asomoroberio bwense iyo bonchereria nabo igo ase esabali yo bonchereria astobire tugukomanya naki abonchereria bagukina korwa sekerenge kama gochia ase ekende. Kurende omoroberio bwesabali yo bonchereria nabo igo Ense yo bonchereria nigo obere gokubwatanigwa nabo igo koba egento ekemo. Umerana na Ense Fridah Kerubo ochaka omutinyi ogocha kera litukolia Jumanne nabo igo Ijuma ochaka chinsa inyago ika chinsa isano ne mocha mubaso elinde tobe tugosanga amange gwetera omoroberio yo. Gendo tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya ochaka omutienyo gocha muroberio nigora chosore kera ritko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba na tari ritko ria Jumatano una yabeire asamatko amagega no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubero inyora obochenu ubwo mubero na bwo obonda bwao. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards hebinto au bio kora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano naibire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Obwansu Gusii. Mbia mwana wasano mwanche murielia na ndengo kwaliania chinga kitogenda gosanga imyomoroberio bwense yo bonchelia togenda kwemanya igoro yo bokoreri bwa Jafari credits astogenda gosanganere Alex yo gotomanya mbokoreri kibako enana ase chinseme cyumwanche murina bokanda gotubwate sense mo chichi mitandao asense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website na botanya gwetera www.ndizitv.net ndingo kwaliani elinde togenda gusanga asobwa Alex kanyantara so asomutiba komkeigo na weringa ekegera tumetu montekera bwenete kwimukelo ngo ikakorera igendo at least yakonyore faida oranyaro mukori imirimo bwe serikali ukirasi muri naganiti gutarire gari nabwate nibonke naganiti mu momentere kirikinde ngo consider mureke Bono mangana ya echilon iga bekirie ngakitorate uko yabaga abagiri asechinchira wao a product ya Jafari to Korwa ya check off ekoro kinga naboko ira chibesa okorera segendo kerio tagete ntuntora ikera engineering na bato komentere besa onyare kuburegari egitora akore no koye nibo ayo nyare korangio korere nibe yawo naboko buregari okugoro boremo ekerio ranyare korere besa iyo igo bono musukonto bangete antoche tochene product yeyo yokogorera customer chito chigari
ande nero twachaka rero korokwa advance ngorutora advance salary uchiase customer chito nande ntoche torete ebiasara ebiasara rero yaisire koera wangoiga nande ntoche gaiga koye beka sabantu baitu so basically imo kora bona iganeri yeye basically toko nere yiko check off yitoko okorete payslip yago nero togotumia twakwenibo eserikali yanya gotwakera omutienyi mpaka gwakorire roni eriago nande bese yikwa yeirire bona bogochiogore gari na bogochiogora oboremo nobwate obosibore ogokorire bese yage yotagete okorro ndo ire neri omubere pole bono nayo rarore lakini rende ngonya goteitora abantu baitu eloni tobasa koira neri omubere pole yebeka se koleta kende kiribone faida eria nero ranyara koira neri omubere pole ane kiora kwanere Alex igoro ya Jafari credit gigasorwa ngorwa Gusii kero kolengani ne chinsemecho akegero ngwatenga mugwate chi branches kerkende na kietana utiaberi gigasorwa ngorwa Gusii abantu baitu nabaya sana abantu baitu mbanjite ebiasara abantu baitu ngorigi barenibo Jafari credit ndabase goteba Gusii gaiga twakinira sobwango sana abantu baitu babere mbago to support bachirase tore twabere chipesa chiranyare kubakonya ntwaenda Nairobi moisonde iga tukagenda tukaba ni twatangane tutebe ange western region yengima in fact western region yengima eyuere Nyanza na western province Gusii nero yatangana igo bono ntwatema sana okuno korokinga abantu baito go support bare Jafari mbiyere biamona sana igo mogendete ogokoreri bwino no buyaborage gasorwa ngorwa Gusii kerkende ino ngakimogo deal ne competition imetinga chi company nchirororo chinde chigo deal ne product ye no mo especially okoina na chilon kerkende e company ye no ngikerie bwate unique ninki montara tire kwenda ngao achiko ye loan achore Jafari credit Jafari credit ye bwate entokoroka obwasiokia transparency obwasioka ngotema tore astokonyara abantu baito barora ngaki bagoichoria beichoreri chi loan form nonya se loan form yitu maegaria ngoro kitore faida yitu irengere kero mutienyi na kero mwaka kero tworo kirigo nande ngotema tore abantu baito twatema kubakwanira chibese chikira bakoira ngaki bagochitumia twaba chisemi chiranyare kubakonya bwasafa abandi bataiko basemi echo noko bateinju mwire chibesa mogende ntungotema tore twasoma customer cheito twaba mafundisho negento kende mbwango togoichori chibesa cheito aso bwango sana kero bwate kiregento kelikeganeiri mbwango togogo process eri loan yao negento kende ngoena na tore namba ito ya customer care ntori ase na bali bande bako bisache namba chao cha customer care ntungo batore na rierinde moranyare ko boria maswali ari moranyare gotwara na challenge ziri moratwara se loan yeito negento kende Jafari credit twatemira samangana microfinance ntu chireti chito Ense chire kero kwimukia besa korwa setore sengenche faida yitere insake kotema tore kwanyore bese nyinge kobwasa ase competitor chito negento kende tubwate gento koroka professionalism ase Jafari credit ngotema tora abantu baito mbaba sakora ama customer chito kaya na chito ligete bateme koba korere gasi asenjirere ndonge kero kurigereria umanchi muri na bale bolinga kerago chagali obisi kero kende chibesa nkashya kwa Gusii nebingi mokumubekera biamono asamangana echibesa na makomo tokonyara kwego besa cash rere nibo gekorendwa customer yanyore besa yae asenjira chinchira ibere choka enjire ntangani Jafari ra kwa chibesa nokonyora especially emergency loans ose chibesa chirota itasobwango ogochibekero mpesa kyaire mpesa ro toko approve very fast yaso ase esimi yago ime enjire nde ya kabere chibesa na bachiko soa ebengi
ase account ili yao chorete lakini kero korete account yeyo wikorete bank statement yemetie nyisita koro kingana yo monyene account yeyo nande kwa yo operate ya samatuka yonsi ebina bye bintu bire tokogania na ndabno turanyara kubeka chibesa so ntuntu liko receive cash ende yonsi ya tori kwa so mukori mari monde bwensi o Jafari bese ende yonsi na ande nera taiko rusi bese ende yonsi muka kwe ebesa yago ko yebeka sebe tuko yebeka sebe ngi yao na kero bese ende tiko irana ikobe kwa se account yeto Residian Bank kero kurigereria Alex manchumuria na bara begeko gakwiguria ngam ngonyorore kero kende agwate emergency ngwatangwana na muri kibese che emergency kero kende kimugo consider engeye ne emergency ebintu toko consider na emergency asetore nebinte bike egente getangani no borwire obuna butokorigereria na bara tutebinga nabwo atorwire kero kende ne chief yanjare ko nyara ko mokonya bintu byonsi onyore besa naganitie transport na bintu binde na mariogo ebina bitoko consider na emergency mono mona aso mwana ogo aso muibori na bali angena ya se family yao na egento gya kabire toko consider na emergency otatiko borwire na bera abenga no bwate bintu migiri na boranyore ngano takeirie besa ugane irinkeyo ebese yoyo ya bwango yogo solve ibintu biri bya bwango mono abaranyoro mwana ngokoraringa matemambia eyu ni emergency ugane tie besa ya bwango kegero beto enyora rero mwana utakora matem how long you koira ekobwatia mono senye tukoro chipesa chia check off chipeiro rao njiro chire bwango njiro chire ngora utatiga ntore ko ira more than 12 hours aselo ni emergency lakini asaba alimu tokoira chinsa ibere choka asaba alimu chinsa ibere azikimochora tabali tatochora tabali because babwate epeiro yabo igera online tipe ikerera online igere bugango mono asokonyara kwa approve loan chabo asobugango nechi county na Kisii tokoro bugango sana because county government ya Kisii the county government yengia sana ya rosi structures chire in place so bugango loan chabo chikoba processed. Yes. Ambia bana sana. Ango nyororo muntu maybe nanyakaro mukori emirimo gwe serikali maybe nagwate loan kurwa se ebenki ngao kero kende kingi affect ko imukia loan kurwa Jafari credit. Kero toko ko achibesa ko se loan ngorigere tore kero bwate loan ya sangao atwarigere ntokoro ka third of your basic ngorige tora third yao nigete kere igete tokonyara gutwara besa chindora committee ire chibesa igo tokorigereria ari so ire te loan ya ngao na batoko yegora gostokorige ntokoro ka se songe buy off okogora chilon eminenti ngana bora atware loan ya se bengie ngao tonya kubaka ne balance iri obwatororo na intuchi basi chegoro tonyare gokobekera se account yao osonyare koyira mne loan bono gwikera auto akonyire kera to agokanire besa kwa bwate muinaria na intu twakoire besa inde so mugokilia korwa Ense meliende lakini mwamobekerera acha kuyakana nande bono kwa nande mwamoelo mbia understand gaitiga no mwanchi muligelio bere ka understand na kiyo bokoleli wana what about ekero monta imukiri loan onyore nga tatebe mwagrete use mwanchira netenga abekagwa kana maybe for 6 months onyore nga 6 months iri ikire taraba kago kilia what happens eloni yaitobuya wa check off no wakane toakana abo toiwana nete ori employer yago ose gotenenete ne employer yago so I am na go assign loan yaito kero motienyi ego koige ntokoro ke discipline kero motienyi no manyetenga chiri buchiana ibere ngona chuchire go chijafari asero na irete go sine yero 200 so nto kero motienyi no goika ayo tarari musaharo go ntotwara anyore chiri bucheto ibere so moko na cha direct kurwa se payslip go sa se employer wala sana na sana swali mogende takobwa kyomorobeli wense yobonchereria ani gatogenta gosanganere Alex korwa Jafari credit korwa igasoro gongorwa Gusii oyogende tagotorera igoro yogo koleri bwa botenza sense mo chichi mitandao
asensemo ya Facebook ndole mbarabia bagendete kubwatia omoroberio wetera Ndizi TV News Digital. Narorokoro kwanga naikuni opiayan agatanga Jafari credit is the way to go mbiamana sana. Over Geoffrey from Kisii office agataya tuko live. Good one Alex mbiamana sana. Shalom Mercy agataya Jafari credit well represented mpaka wakire chingobi mbiamana sana. John Steven agatanga good work Alex, keep pushing mbiamana sana. Wasiri mkuu ata good morning Omoralia, good morning to you. Korugaiga Doha Qatar watching live mbiamana sana. Ritunda Green out of following from Karen Nairobi Kenya mbiamana sana. Justus Wasaiba Nyanchonori out of watching live Korwa Nyanchonori Jumi Limani tuko pamoja ngati ya bali bagenda kurigeria morobelio wense oboncheria obono mambia. Kurende Alex ndete bono libageriga owali ni omwanchi omurigeria sensemo ya Jafari credit obatebyo bokorera imboro byo bomukoru obuya bwaye imboro byo ambia mono Fridah ase bali bako batorigerei nande bakonya gutubwatia ono gotebanga karibu Jafari credit ntu twamwira gokorega cia senje ngaopi no ekero bwate emergency otaigwete gocha office ntubwate gari yaito e company na beko minyoka sore enyare go assist oichorie form onyara gukorerwa egasi ne nchirende nchue gari bosongo ntonyare kuberesa na kimuranyare kwimukichibesa ande bono Jafari credit etogotebanga okobeka nibo yabona benga abantu bakorema chiombe ose bali batugete chiombe chiombe echi naro gotuga ng'ombe achikonyenya naro gotuga akame ono yogo kama nero invested kiagerere nuko yerageri anyora mabere enyare komo sustain oyo konyenya gokini autumia chibesa chinyinge bono igon chu karibu tunyare ko bachibesa asobonge yes akegeno monchi muri na bare igoli nga benefits kiaranyore ko kago partner na Jafari credit kera partner na Jafari credit ndobugate weekly trainings na clubs for our members nanya konyora mafunzo aisaine anyore na kia konyara ku market ebiasara byae na kia ranya korosi ento koroke business plan osaso kubanga magana yogo chake biasara ngo sukumatore abara ase abakolega ase serikali banyare ko contribute osabanyare ko beke biasara ento nyare komenta kulika abantu nande banyare gwekini keniwo so ngonya goteba tolenga benefits mo partner na into you have several benefits chia mafunzo na konyora chilon akirikino muntekera tetengo atebanga na obolirwe FA na mo goikoro imetiwa sengo na umuntu na apply loan through online so far ndora twara an online platform yokonyara goichoria loan normally toko oikoichoria loan form but loan form yaitogere enyenge sana oranyare ko understand igobono konya kokina tore wango iganto cheto tware sawali barigereria ntwa disperse over 300 million in just 1.5 years so igonto bwate ni bisaine igobwango iga ngo bali bataite goichori online tochitorosie that platform angwate bamubwate plan yabo nchireli akora toeresera ngo chinga kitoganyire tuto chako ya launch okay ambia mono na teba rero tubwate product yenye ya salary advance togochikose customer cheito riri mushahara onyori otaite kabesa gake na batogoko akende kwaganyira mushahara na ndege ntugia kabere ase amangana ya baonchori gosebare bakore biashara tucheto introduce ntogoro ka SME loans chibese chechigo chikoenda to planet chigenda ase period entambe chibe around 36 months
erinde bali bakora biashara banyara kwimuka chiloni korwa setore mono ntoiko chikogani ntuto bakore savings oche story igo rabe gotoroke biashara obwate imenga kiri kwa bikorire na assets chiri obwate kera twarigereiri biyaiga twara chibese iringa turanyare gokoerinda banyare koirania nande bono bara mostly kera toko compare barabu na civil servant barabu etoko chikorigereria ntokoroke credit score igo no konyakote y'abantu amintonga utambekero koimuki chibesa aroranga kyo gochirania senchire ya bwango sa senchire rie kaneri elindo nyara gutware credit score ingia nalio konyara go access loan echeito lakini bali babwate bali blacklisted nabona bali assess serikali CRB kero kwira chibesa chinki mniru 200 100 1500 ndo ikorigere CRB mo lakini chimilioni ibere ahora nyore ntokorigere igo mogorigeri abantu bare CRB chimilioni ibere gochigo lakini nande gitoraranga no bwate nchirengia yo kuhirani bado na matogo kwebesa mbia mono sana ati yango libageriga tara kwa libageriga naro kwerukanga deperiation serio gatakorinya nsara ebuli ninche bundi echimena gotanga following live mbia mono sana kegera ntaite togenda se omochirio Nairobi omorobi noro gendete gokoreka nororo the National Trade Fair ntagetengo libageriga warigania abancha barigera ndo bainyori ngaimo gotoka imwe mochibuso so mbia mono Fridah na warakaribishira aliposongo ase nyomba ya Twin Towers aliese Kisii University ya Kabeire igere enchereye aigange na Equity otirimboke matake na bakore building ya Twin Towers second floor na tobwate branch ita aliposongo so karibu sana elinde monyare gokorerwe gasi iyo tobwate team ya wafanyikazi isaine iranyare kobakonya na International Trade Fair ne ya muhimu sana so asante sana Ndizi TV asokoreta program neye asabantu baito banyare ko yerigereria sibaikaransete so karibu sana asante sana sebikira nasi studio atobeto gusanga naye nandi no basemire ko nengo mwanchi murigereria obereka kwimanya amange kondo mwanchi murigereria ati saso mutima komokeyo nandi ndo chikoirana eli togendera tukoba to gusanga amange Ndizi TV obwansu bw'omugusi Oktoberfest Boda Boda Express Counter chiduka cha Uhuru Superstores Limited niguchire no mukoko gukorentera Boda Boda Express Counter yerengia bwanko na bwiye kurobo koriuya uchiasi chi customer chabo bono onyaje no mogendio Boda Boda gendie pipi yao wikase chiduka cha Uhuru Superstores asomo tinyo yoikomi uchakireta likyemo wikajita likyemero tuneyemo yogore kende gyonsi wetera si counter na konyore biewa au biabusa na buigo reflector jacket rebranded genda ngwika seduka ya JM Towers Boda Boda Express Counter oveye nigera horo ngwikesto kiroro ya alire terms and conditions apply Uhuru Superstores Limited the people's choice guaranteed lowest prices uyu money back Karibu nyumbani. Kuna wale mangae mwana bwengu kakatebyo mwana bwembe mangae Onchumurigeria njeni gongoro kwa Victor omurabu wanyi ndigo chakero motinyogo cha mangi nchurire na mange togendete gukora asigeta seni kia Ndizi TV na nigo turatware umuralia omoya asomoroberi wechingekero cyo mu gusiri tkoria rero nigo nakire ase tureti yabagaka ya Mwayetinge Heritage Council elibante binga ningo baroche oyo turabeka ase kero gekyo cy'umuroberio wechingekero cyo mu gusiri abaka nabangina naikira wairebuya ndia mora sana mbona na achire kuna ritu akwana egere mongo monto ono mwamonya walire mogendera tokorengereria ningo na royo mwacholire tali oyo taisa ini na royo ndeche na ro kabegeta gobya no yo ubwa tali timo ose no yo mutaonjo
Okoranga noyo. Oyo lendo begete su. Noro lirende. Neroyo. Kuchakira mutinyo goja. Neroyo bago chikorora. Ndero twa manyoro murai ndo tena isaine ndero twa manyoro murai twale koligia ndero twa manyoro murai ga tena isaine ndero twa manyoro murai na lekeni kyaje ndero twa manyoro kene musa koligereja ndero twa manyoro kamto enjera buta ndero twa manyoro murai na rogo tbwata ndero twa manyoro kamto tagenda ngora ndero twa manyora kene twa tire duoika ndero twa manyora murai twale koligia ndero twa manyora murai twale koligia ndero twa manyora ndero twa manyora ndangalero kuna bale mangae mwana bwengu kakatebyo mwana bwembe mangae nombenye ndangabaito. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyose urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokiya babo nigo bantire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera mu Burundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejo rugonguru Gusii asebali imejo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 muwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Spexels Opticians abubale si clinic kyagudika imeyo muchukisi nkurwa barabo korali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige settingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni,
na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi naboko bakiresimi ase namba enoti ayemo enoti isano marakabire enoti ayemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Gwikira bona iga omwanchi omurieri ankorengi nga kwamanyire eshiringi nero ekogendia Ense tobire tugosanga asomoroberio bwense iyo bonchereria naboigo ase esabali yo bonchereria astobire tugukomanya naki abonchereria bagukina korwa sekerenge kemagochia ase ekende kurinde omoroberio bwesabali yo bonchereria naboigo Ense yo bonchereria nigo obere gokubwatanigwa naboigo koba egento ekemo humirana na Ense Fridah Kerubo uchaka omutinyi ogocha kira litukolia Jumanne na boigo ijuma uchaka chinsa inyago ika chinsa isano ne mocha mubaso elinde tobe tugosanga amange gwetera omoroberio yo. Hotel ya Camel Park yekubwatirana ne television ya Ndizi TV nigera korentere amaurokerio y'uburimi y'umwakoyo a Nairobi Agricultural Trade Fair kurwa segeti ya Jamhuri Showground imeyo mucho Nairobi ajara igurwe n'umurayibwense umuske William Ruto gucakira kitariki ya 25 cy'umutinyoyo tware tariki eryobwe manyamange iguru y'uburimi n'ubunchurira ndabuigo amangana teknolojia yekerero. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Company yuko bikuburendi ya One-on-One Security Services Limited. Iyo yabeire asobukoreri wetanige kaki myaka 53 nige kurwe bukoreri bwebirengo bwigoromono wuchia sechi company na boigo n'abantu asorogo nkorwa Afrika ya mocha. Jobis chabo imeyumu chu Nairobi niguchire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi niguchire Gisemba Plaza first floor. Egati yobukoreri bakorwa ngamuna static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkore ndabare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing ilyokumanya mange mono aliyebagokora bakirisi gakichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bwebirengo bwigoro. One-on-One Security Services Limited oborendi chinga kichonsi kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyogokorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room naboigo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer naboigo chiriche spray paints no chire babwate chiboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biyo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi nochire boigo na bokugura chi cutting rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Onyancha murigeria njeni gongoro kwa Victor omurabu wabanyi ndigo cha Kerubo tinyogo cha mangi nchurire na mangi togendete gukora ase Kisii and Nyamira TV na nigo turatware umuraria umoya ase umuroberi w'eking'ekero cyo mu Gusii tkoria rero nigo nakire ase tureti yabagaka ya Mwayetinge Heritage Council eri bante binga ningo baroche oyo turabeka ase kero gekyo cy'umuroberi w'eking'ekero cyo mu Gusii abaka nabangina naikira waire uya ndia bora sana bora na achire kuna litwa kwana